Hello, tunia hi Kuki channel a isei kit diu ahi ahile, T-shirt sem dan phat masa a ina sei bang uvin T-shirt design ho ahilou vai le khon design ho iti kibol ham ti ina sei diu ahin. Hichena dinga hi, kisei hen lang hile, mi tulai a tamtah, dukan hoi tahtah hong jong um tan, ahilou vai le studio hoi tahtah hong jong um tauve. Tulai a chu birthday ho a jong khon ahilou vai le T-shirt design kibol a kipresent ti ho atam tan, ahilou le organization ahilou le ball pehna team jat chom chom in T-shirt akisem tan, ahilou le khanglai ho ti dan deu hon jong T-shirt inei soh kei tauvin, hicho chu hitia i gache a mi ga design sah a sum tampi pe sanga chu Photoshop neocha nahet nai jongle, nangma in nakisem a, alim chu nachoi a, amaho a print bou chu na print sah thei ahin, ajeh chu i design sah ahile design man tampi ala jiuvin, hiche video hi navet teng le nangin jong iti kibol ding ham ti nahet ding ahin. Hiche video ho hi pha nasah ahilou le, nang minu mipa nahi a ahilou le phone a kona hiche video namu a, nachate het dinga nadei a ahilou le naloi napai gamchom a um ho a dinga pha nasah ahile, hiche video hi, a link hi na share a, naloi, nachate, naloi napai ho na share a, amaho jong nahetsah thei ahin, hichea kona amahon jong kijilna nei uva phatchomna nei theina diuva chu hiche hung kisem ahin na. Tuna napan u hitin, hiche laiya file a che utin, new a che utin, aban le new a iche jou teng ule hichea T-shirt ti utin. T-shirt ti utin, hiche laiya photo bol utin, aban le hichea A4 size select kit utin, hichea RGB, aban le hiche laiya 150, 150 bol utin, hiche laiya 16 bit, background transparent bol da utin. Aban le hiche laiya OK click ding ahi na. OK click jou teng le tua hi a picture koi ngai in, T-shirt la ngai in, hiche chu hichea kona nala utin. Hiche nakoi tin, aban le hiche i design diu ahi na. Hiche design ding ahi jeh chun, hiche hi a background ga sumang utin, delete. Hiche lai double click bol in lang, aban le hiche lai na delete ding. Delete ding, hiche lai delete ding, hiche lai delete ding, aban le Control D na meh ding ahi na, Control D na meh ding, aban le move tool na la ding, hiche lai pa hi na drag lut ding ahi. Na drag lut jou teng le hiche alui pa hi delete ding ahi na. Hiche T-shirt pen u chu ahitan, halkhat aneo jep jeh chun mu thei dingin sulen jep u hitin. Na suhlet jou teng le hiche lai na click ding ahi na. Hiche lai na click ding ajeh chu, hiche lai hi transform umlouna dinga chu kibol ahin. Hi, tua hi hiche i design diu ahin, na nop le text hong na type thei, hiche lai tools hi text tool na la a, hichea kona jong hi na min na jih thei ahi na. Hitai. Hitai, text na type thei, aban le hiche jong hi na edit kit thei, na edit na dinga chu hiche lai double click le chun hiche jong ki select intin, aban le a font size na suhlet nom ahile hichea na suhlet thei ahi na. Aban le a style, a font style na dei ahile hiche lai na click ding, aban le keyboard na up and down, anoi lang le achung lang koh pen arrow, hiche pen chun na click thei na, na click ding. Hitai na dei pen pen na lhen thei na. Dei pen pen na lhen thei ahin, aban le size jong iti na dei ham na. Hiche chu nalhen thei hin, aban le chong hin natoh lele thei. Hiche halkhat alen jep nalai in. Halcha nasuneo jep mai tin. Hiche transform bolna dinga chu Control T meh le chun hiche line hung kijit in tin, line akijit teng le hiche nanop ma jongle akikol a nabol thei, ahilou le hiti langa nabol thei, hiche lang len a, hiche lang neo dinga nabol thei ahi na. Hiche bolna dinga chu hiche tools hi na click ding ahi. Hiche na click jou teng le option khat hung in tin. Chulai na click ding. Hitia hung na koi thei na. Nanop ma ahile hitia hung na koi thei. Hiche lai a design jat chom chom aum in. Hiche vai nadei penpen nalhen thei na. Hiche lai nadei penpen nalhen a, hiche dungjui a chu a style jong nakhel thei ahin. Hitia jong nabol thei. Hiche ga select mai tin. Aban le, hiche vai hi lim ho nakoi nom ahile, adang ho jong na upload kit, nakoi lut kit thei ahin. Hiche pen le, hiche ana lau tin. Ga drag lut na hitin na. Tua hi, hiti hin kikoi hen nang le vel le chun a T-shirt atoh kha chu na, atoh kha jeh a chu hiche double click bol u hitin, background pa hi ana delete kit na hitin. Hiche lai double click bol in lang, okay, aban le hiche delete meh in lang, hiche lai hung, hiche lai hung. Akikah hoi hoi tah a na vet angai nahi. Hiche jou teng chule, hiche jong hi move lut kit u hitin. Na move lut jou teng le hiche alui pa hi delete bol u hitin, aban le hiche pa jong hi a background sumang u hitin, selection tool. Aban le delete. Chulai double click kibol nai pon, aban le delete meh u hitin, delete i meh jou teng le Control D, move tool la ding, aban le chulai a move lut kit ding ahi na. Move lut jou teng le hiche pa hi delete kit u hitin. Aban le pahcha hi alen jep in, hijeh chun transform. Shift na meh ding, aban le resize na bol ding ahi na. Hitia hi. T-shirt ho, hitia hi ki design ahi na. Hijeh chun, adang dang jong design jat chom chom jong hiche ken a sample dinga nangho het thei dinga halcha kan i khat ahin, nangin nadei ahile lim jat chom chom ahilou le hiche jong hi nang lim na kikoi thei, aban le hiche jong na scenery jat chom chom, background jong na koi a, aban le na lim na kikoi a, na min na jihna T-shirt jong na kiprint thei ahi na. Hiche chu T-shirt sem dan halcha i ga sei u chu hintin, aban le i khat ana ve kit u hitin, khon iti sem ding ham na, ti jong ana ve kit u hitin, chulai a hi, tua hi cup ga la lut u hitin, hiche pa hi na, hiche cup hi lau tin, chulai koi tin, aban le, tua hi T-shirt pa hi chomkhat koidoh phot u hitin. Hiche hi double click bol in lang. Aban le hiche lai la kit ding. Hiche lai a design kibol dan le na het thei ding uva na. Hiche a khoh pon. Chulai koi lut na tin, hiche pa hi delete bol u hitin. Aban le Control T. Sulen jep mai tin, mu theina ding uvin na. Akhenkhat in mobile a i ve jiuvin, mobile a kona ka mu thei poi ti ji ji u chun, halkhat ana sulen u hitin, mobile a i vet na vang le het theina dinga na. Hiche a noi langa na kai suh ding. Noi langa na kai suh jou teng le hiche thum ho hi select in lang. Deidei na na khin thei na. Nanop mai hiche thum hi layer khat na nakoi nom ahile, athum a hi hiche lai a layer pen in na select ding, na select jou teng le Control E nameh ding. Control E meh le chun layer khat bou ahung tave. Hiche chu immerse kiti in. Aban le Control T meh kit u hitin, hiche halcha na sulen u hitin. Ajeh chu aneo in akimu thei pon. Hitia hi design jat jat khon hihen lang ahilou le T-shirt hijongle. Hitia hi design kibol ji a, birthday hi a jongle, birthday a jong chu hiche va hi na type kit thei. Birthday ti ana type ma, aban le hiche lai select nabol ding, hiche hal khat sulen jep mai tin. Tulai a nungah golhang ho kiti le. Amaho ikhat present, birthday phat le tulai a hi mi khantou toh dungjui a na, ajat jat akipe tan, hijeh chun hiche jong hi het ngai ahi. Naloinu ham, naloipa ham khat chu surprise gift napeh nom ahile hitia hi nang jong design nakibol a napeh thei ahin. Nanop mai le hitia hi nabol ahile, anoi langa ikhat ding ahin, aban le okay meh u hitin, chulai nameh ding ahi na. Nanop le color jong nalheh thei ahi. Hitia hi nabol a, hiche lai color hi nakhel a. Nanop le hiche lai a kona color jong na choose thei ahin, rose color ga choose u hitin, aban le hiche va hi. Okay na. Hitia hi cup ho jong design bol a present jong kibol thei ahi na. Hiche chu tunia chomcha iga sei thei nau, iti khon design ahilou va ahile, hiche va T-shirt ho iti design kibol ham na. Ti chu iga sei thei nau, hichan chu hintin, itiham khat nahet lou aum a, doh nom nanei uva ahile kiphat lam lou hel a hiche video noiya comment box a um in hiche va kona hi comment nan bol uva nan kidoh thei u ahin, ahilou va ahile Photoshop ma hi ipi langpang nathanom a, hoiche langpang chu nahet nom a, hoiche tools chu nahet lou um ham na. Tulai chu Photoshop helou behseh um tapouvin, hijeh chun ahe ho dinga jong chu, ahe hon jong ipi tiham khat na doubt nanei uva ahile, hiche va kona nan kidoh uva, hiche dungjuia chu isem kit thei u ahi na. Hiche na dinga chu tunia hiche in sei u ahin, akit teng le passport iti kisem ham bailam tah a, tulai a chu passport sem jong abailam tah in, min nichenga studio kihong ho ding, studio hong ho ding mong mong a chu aboi aboi um e, nichenga min passport thum le li, mi li, mi nga hung jia. Hiche chu ki arrange, ki arrange, helou ho chun abul a pat na pat uva, abana ki arrange, arrange char char jing u ahin. Nichenga hita chu photo khat jouse le arrange ngai talou a, iti a plate set sa a koi a, photo bou chu ikhel a ahile abona automatic a hung kiset jeng thei ham ti jong chu isei diu ahin na. Hiche chu akit teng le jing thai ni, Monday ni le na. Hiche chu isei diu ahin. Tunia khon ahilou le T-shirt iti ki design ham ti isei thei nau. Hichan chu hintin, akit teng le kasei ma banga chu passport chu isei diu ahi na. Hiche Kuki channel hi hoina sa a, phana sa a ahile subscribe ana kibol in lang. Naloi napai het dinga phana sa a le na share kit thei ahi na. Amahon nahet sa a, amahon jong hiche va kona chu akijil thei u ahi. Tuni Kuki channel ve jouse kakipana kahin phong in ahi.